Эфирде Россияны радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. Студияда Къоркъмазланы Салима, пультда ишлерик Къобанланы Ансар. «Таулу джуртумда» деген бериуге тынгылагъыз. Бюгюн таулу джуртума къууанч келген кюндю. Къарачайны джангыдан туугъан кюнюдю. 14 джылны тюрме азап чегип, таулу джуртуна къайтхан къууанч кюнюдю. Кавказны ташын джалап, сууун ичерге кюсей киши джуртлада 14 джылны азап чеккен аккалагъа, аммалагъа эм уллу къууанч келген кюндю майны 3-сю. Аждагъанлача джашларын къралны джаудан сакъларгъа къазауатха ашырып, кеслери да къралны джауу деген джалгъан бедиш тагъылып, къум тюзлеге тёгюлген къартланы, тиширыуланы, сабийлени къууанч кюнлериди бюгюн. Къралны эм уллу саугъасына, Совет Союзуну Джигити деген сыйлы атха теджелген джашланы эм кёп ёсдюрген миллетни байрамыды бюгюн. Миллет саныбызгъа кёре, эм кёп джигит Къарачайдады. Мындан ары къуру мамыр джашауда джигитлик этерге Аллах буюрсун джашларыбызны, къызларыбызны, илмуда, адабиятда, хунерлик ишде, башха санагъатлада. Энди бир миллет да сынамасын кёчгюнчюлюкню азабын. Аллах бюгюн кюнюбюзню кюс этмесин. Рахатлыкъда, джуртунда ёмюрлюкге джашасын, джашнасын Къарачай. Бериуде сёлеширик белгили адамларыбыз, алим Тебуланы Рамазан бла джазыучу Шамалланы Метиха керти дуниягъа кетгендиле, джандетли болсунла. Аланы оюмларын радиону архивинде сакълагъанбыз. Къарачайны кёчгюнчюлюкде джылларыны тарихин тинтип кюрешген алим, Къарачай-Черкесияны илмуларыны махтаулу къуллукъчусу, талай китапны, аланы ичинде Къарачайны депортациясыны юсюнден документли китапны автору Тебуланы Рамазанды. Бюгюн да бир аз хапар айтса, ёсюп келген тёлюле биле барыргъа керекдиле миллетибизни тарихин деген оюм бла ушакъ этебиз Тебуланы Рамазан бла. Рамазан, миллетибизни джуртуна къайтхан къууанч кюню болгъанлыкъгъа, ол къууанч нени юсю бла келгенин сагъынмай къоялмайбыз. Аны юсюнден ненча айтсакъ да, артыкъ боллукъ тюлдю, артыкъсыз да ёсюп келген тёлюлеге. 15 000 джашын къазауатха ашырып, аладан да джартысындан кёбю уруш тюзледе ёлюп, ол азапны сынагъан къарачай миллетге не зарауатлыкъ джетгенинден документлеге, кесинги китабынга таяна хапар айтсанг излейме. Къарачайны юсюнден документле архивледе сакъланып туралла да, алагъа айтханнга кёре, 1943 джыл ноябрда 70 000 къарачайлы кёчюрюлгенди Къазахстаннга, Киргизиягъа. 70 000 адамдан ма былайда вагонла бла, эшелонла бла Къазахстаннга, Киргизиягъа баргъынчы 650 адам ауушханды. Ала къагъытлада айтылып туралла. Мындан баргъан адам бла анда келип тюшген адамны санлары бир-бирине келишмейди. Келгенден сора да энди къыйынлыкъны юсюнден кёп айтыла тургъанды, халкъ да биледи, но биз бюгюн кёбюсюне бу ёсюп келген джаш тёлю миллетибизге джетген къыйынлыкъны билсин, ангыласын, унутмасын деп айтабыз да, миллетибизге биринчи, экинчи, ючюнчю джыллада уллу къыйынлыкъла болгъан. Сууу джарашмай, ачлыкъ, джалангачлыкъ, сора андан сора бир уллу къыйынлыкъ болгъаны, алайда къартла бла джашла кёчюрюлгенле да, и вагонланы баргъан сагъатда вагонланы да кесип хар станцияда. Сора ал вагонда атасы, анасы бар эсе, экинчи вагонда сабийле бар эсе, бир-бир станциялада аланы айырып, ала тюрлю-тюрлю башха джерлеге тюшюп къалгъанла. Ол себепден миллет ары баргъандан сора бир-бирлерин излеп, аланы да чыгъаргъа мадар бермей, комендант да ерге унамай, ким къайда болуп, ма ол къыйынлыкъла уллу халкъгъа къыйынлыкъ салгъанла. Архив документле айтыргъа, андан сора Некрич деп бир уллу алим джазгъаннга кёре, ол кёчюрюлген миллетлени ичинде эм уллу къыйынлыкъ, ёлюм сезген къарачай миллет деп айтылады. Ол не ючюндю, Рамазан? Биринчи болуп кёчюрюлген. Биринчи болуп кёчюргенибиз, биринчиси, экинчи, сууукъда, ачда, былайда таза, ариу джерледе джашагъаныбыз. А Ючюнчюсю, аны джашыртын этерге излеб, анда юй-баш, неме хазыр болмай, джалангач. Кёбюсюне халкъны кёчюрюлгени къартла, сакъатла болгъан себебли болгъанды. Джашла къазауатда болгъанла, джашла къралларын джакълай. Ма сен айтхан 15 мингден артыкъ джашларыбыз бла къызларыбыз къазауат этгенле, ол джаш адамла джыллары болгъан. Сора кёчюрюлген миллетни ичинде да биз биринчи кёчюрюлгенбиз. Немсала кёчюрюлгенле бизге деричи. Алай болгъанлыкъгъа, алагъа алгъаракъ айтхан этелле, ол кюн кёчюрюлген этериксиз да, ол заманда. Бизде уа аллай мадар болмагъан, джукъ да билмей тургъанлай келиб, вагоннга джюклеб. Ол себебден адам саны, биз айтыугъа кёре, 22 минг сабий ауушханды деб. Халкъны ючден биринден кёбюреги анда къалгъан. Сёз ючюн, 70 минг биз кёчген эсек, 1959-чу джыл ызыбызгъа къайтыб келгенден сора, 2 джылдан сора адам санау болгъанды да, анда Къарачайны саны 70 мингнге джетмеген. 14 джылны ичинде ол алгъын кёчюрюлген халкъгъа джетмегенди. А ол тарих санау бла биз билгенден, сёз ючюн, 1865-чи, 67-чи джылладан бери биз Къарачайны санын билиб турабыз, къагъытлада джазылыб. Къарачай хар 30 джылдан 100 процентге толу. Сёз ючюн, 1865-чи джыл Къарачай 15 мингнге саналгъан эсе, 30 джылдан Къарачай 30 минг болгъан. 30 минг болгъан. И ма ол санау бла биз 1959-чу джыл 100 минг болургъа керек болгъанбыз. 35-40 минг адамыбыз къошулмай къалгъан, неме этмеген. Энди аллай къыйынлыкъла, немеле бары, ала былай къуру сёздю айтыб къойгъан болмай, къагъытла бла, документле бла бары бегитилген эди. Рамазан, бери келиб тюшгенлеринде миллетибиз, мында къалгъан миллетле къалай тюбегендиле? Областны тамадалары къалай къарагъандыла? Реабилитация энди этиле айланнганлыкъгъа, ол кёзюуде бир хаталары болгъаннга къарагъанча къарагъан болурламы? Ол ючюнчю пленумну юсюнден да бир айтсагъыз излейме. Энди бери келген сагъатда, Москвагъа барыб, Къарачай келечиле тилеген сагъатда, кесибизни Къарачай автономияны орнуна салыгъыз деб, ол тилек бла тилеб айланнганла барын да. Алай болгъанлыкъгъа, оноу алай болмайды да, бирлешген Къарачай-Черкес автоном область болсун деб, ол бегитиледи. Ол Къарачай-Черкес автоном область къуралгъандан сора Россия Федерацияны правительствосу, РСФСР-ни правительствосу тёрт кере уллу постановление алгъан. В связи с возвращением карачаевцев на историческую родину, Къарачай-Черкес автоном областха болушлукъгъа деб миллионла бла ачхала субсидия берилгенди. Келген миллетни аты бла мияла болсун, шифер болсун, ну, сёз ючюн, къуру чюйлени юсюнден энди, къурулуш керекле, къурулуш керекле, не зат, кийим да, мануфактура да, чурукъ да, чындай, къумач, ол сагъатда кёб затла берилгенди къралгъа. Къарачайгъа келген бла. Ма аланы юлешген сагъатда, сёз ючюн, энди Къарачайгъа джетмеди деб айтыб тур, бу миллетлени бары да аладан хайырланнганла. Кёчюб келген сагъатыбызда бизге энди къаршчы болуб алай болгъан деб болмагъанды. Темир джолну юсюнде тохтаб неме этген себебли ногъайлыла уллу той этиб, оюн этиб, бауурсакъ, къайдам, неме чыгъарыб, энди аллай немеле этгенлерин аланы барыбыз да билебиз. Ельцинни заманында Ельцинни указы болгъан эди. Андан сора ол указгъа кёре председатель правительства Черномырдинни постановлениясы болгъан эди. В связи с реабилитацией репрессированных народов къарачай миллетни, къарачай эллеге Марада, Учкуланда, Хурзукда аллай затла быллай этерге деб, ала бары да бюгюн бири да этилмей къалыб кетгенле. Айтыргъа, реабилитация миллетибизге толусу бла этилгенди деб айтырча тюлдю. Экономика джаны бла. Бу политика джаны бла. Политика джаны бла, сёз ючюн, Аллахха шукур, автономиябыз кесине орну объединённый алгъанбыз биз. Джерлерибиз бары, эллерибиз бары келгенле. Но бу экономика, эллерибизни ёсюм джаны бла, къайдам, башха неме джаны бла энтда толу этилиб, бошамай этиллик затла бир да кёбдюле. Сиз Къарачай-Черкес Республиканы культурасыны махтаулу къуллукъчусу, гуманитар излем институтуну къуллукъчусу, тарихчи Тебуланы Рамазан бла ушагъыбызгъа тынгыладыгъыз. Таулу миллетими тау эллеринде да газ, суу джарашыб, ёмюрю мангылай къыйыны бла джашагъан халкъ тынчы бла рахат джашарча мелхум, мамур джашауда зауукъ этерча Аллах этсин. Къарт атамы атасыны беллауун эшитирге Хурзукга мен келгенме ма, къарайма сейирсинип сейир джуртуна. Тауланы башлары, Хурзукну къартлары кёп затланы салалла эсге. Сылайма бетими, къысама кесими къарт атамы ёсдюрген джерге. Мийик кёкге тиреу болуп агъаралла къыблада таула. Къобан суу да келед кём-кёк, Минги тауум этген тасаугъа. Кетгенле заманла, ёлгенле адамла, биягъылай а турад Хурзук. Кюнню джарыгъы да, айны джарыгъы да етмейди джуртуна джутлукъ. Тау ёзенде бек мийикде орналыбды аккамы эли. Аман кюнле узакъдалла, кёрюнмейди насыпны чеги. Халкъымы джазыуу, аккамы беллауу, бары да кирелле джюрекге. Къууанчлы болсам да, кёзлени джабсам да, джыламукъ келеди кёзлеге. Къууанчлы болсам да, кёзлени джабсам да, джыламукъ келеди кёзлеге. Къарачайны кёчюрюлгенине, джангырыу кюнюне атаб кёб джазгъанды, кёб бериу къурагъанды Россия Федерацияны Джазыучуларыны союзуну члени, Россия Федерацияны Журналистлерини союзуну члени, Къарачай-Черкесияны махтаулу журналисти, радио бла телевидениени айырмасы Шамалланы Медиха. Кёчгюнчюлюкню кеслери кёзлери бла кёрген адамла бла тюбешиб, онла бла, джюзле бла эсге тюшюрюулени джыйышдырыб, китабны хазырлагъанды. Бусагъатда уа Шамалланы Медиханы эсге тюшюрюулерин беребиз. Белгили джырда айтылгъанча, джыламукъла бла келген къууанчды бу байрам. Ол себебден Медиха да тыгъыла, кёзлерин сюрте хапар айтады. Бюгюн Къарачайны бек уллу къууанч кюнюдю. Байрамла бизде кёбдюле. Хорламны байрамы да бек уллу къууанч кюндю. Саулай къралны байрамыды. Рахатлыкъны сюйген адам улуну барыны да къууанч кюнюдю. Мен Къарачайны джуртуна къайтхан кюнню бир байрамгъа да тенг этмейме. Биз 14 джылны, 14 джылны азабда тургъанбыз. Къаллай азабда тургъаныбызны айтыб, биз да бошаяллыкъ тюлбюз. Бизни ызыбыздан келген тёлюле да къазыб, архивледе не кёб кюрешселе да, джазыб бошаяллыкъ тюлдюле. Аллай бир ачы затланы сынагъанды бизни миллетибиз. Къуру джангыз бир затчыкъны айтайым мен. Чырт да кёзюмден кетмейди, ма ол аны биреулен айтады да, фермада тура эдик да, дейди. Сора ол къум тюзледе бир ана беш сабийи бла кёрюндю, дейди. Келе тура элле, дейди. Хы, энди ол инджилиб келеди, бизге келлик болур деб, бизни да акъылыбызгъа алай келиб тургъанлайыкъгъа, дейди. Шакалла къайдан чыкъдыла эсе чыкъдыла да, дейди. Барысын да чачыу-къучуу этдиле да кетдиле, дейди. Ма ол затчыкъ мени ёмюрде кёзюмден кетмейди. Ол себебден ол 14 джылны хар кюнюнде сёзсюз да ма аллай ачы затла болгъанлай тургъандыла. Учузлукъну да чекдик, ачлыкъны да чекдик, джалангачлыкъны да чекдик. Биз кёрмеген къыйынлыкъ къалмайын джашаб турдукъ. Мени атамы осуяты бар эди анама: «Башыгъызгъа бош этгенлей кетиб къалыгъыз», — деб. И вот, 56-чы джыл бизни башыбызгъа бош этгенлей, анам бизни, Джамбулда юйлерибизни да сатдырыб, барысын да сатдырыб, джолгъа чыгъыб къалгъан эди. 56-чы джыл биз кесибиз кишини да сакъламайын, контейнерлеге табханларын джашла, неме этиб, кесибиз джолгъа чыгъыб келиб къалдыкъ. Москвагъа келдик. Москвада да бир талай кюн туруб, андан поезд бла бери Къарачайгъа, Кавказгъа келдик. Келдик да, Джангы джылны кечесинде Черкесскеге тюшдюк биз. Ма былайда гостиница «Кубаньда», къонакъ юйде ары барабыз. Бизге да бек сейирсиниб къарайдыла хар ким. Бир талай номер аладыла да джашла. Сора биз шахаргъа чыгъыб, ашаргъа алыб келейик дейле да кетелле. Биз да алайда кече къалабыз, неме этебиз. Эртден бла танг атханлай энди Сары-Тюзге барыргъа керекбиз. Ма былайда бусагъатда филармония барды да, ма алайда автостанция бар эди. А Черкесскеге, о, сени джанынг Черкесскеге къарасын. Ма бир болумсуз элчикча, ма аллай бир шахар. Сора анама айтама: «Анам, бу шахармыды?» — дейме да. А биз а Джамбулда тура эдик, уллу шахар. Бизни школда къуру къызла окъуй элле. Женская школа, уллу аламат школубуз, аллай иги джерде джашагъан эдик. Анам а джукъгъа да тынгыламайды да Сары-Тюзге. Бир тюрлю автобусчукъгъа да миниб, барабыз Сары-Тюзге. Сары-Тюзде о хунала, о таш хунала, юйледе киши джокъ, бир тюрлю ол эл да бир къуджур кёрюндю манга. Анам а джазыкъ болгъанны былай неме этиб, ийнакълаб къарайды. Ма бусагъатда анамы болумун мен бусагъатлада ангылайма. Ма аны тансыкълаб неме этгенин. Юйге барсакъ, юйюбюзню бизден да алгъа, бир талай кюнню бизден да алгъа келген биреулелле кириб тура бизни юйге. Бизни юйюбюз центрде эди, контор болуб турады да колхозгъа. Сатылмагъан эди, чачылмагъан эди. Акъ-къанджал баш юй. Сора сен кёрген алада бир кече къалабыз да, ала бизни къыстагъанны орнунда къыстайла. Танг атар-атмаз Даша деб бир орус къатын бар эди, школда ишлей эди. Даша бла Варя деб, анам Къазахстанда да айтыб тура эди аланы хапарларын. Къычырыкъ этиб джылаб киреди арбазгъа, алыб кетеди бизни юйюне. Ма анда биз 3 айны тургъанбыз. Ол оруслада? Ол орус къатында 3 айны тургъанбыз. Кесигизни юйюгюзню кесигизге бермей? Кесибизни юйюбюзню кесибизге. А кимле элле алай кириб? Энди аланы кимле болгъанларын айтыргъа излемейме, но ала да онгмадыла. Артда джашла алагъа тынчлыкъ бермейле да. Сора анам джазыкъ, джашладан, затдан да джашыртын аладан сатыб алды юйню. Джашлагъа къоркъгъандан бир зат этиб, а биз андан келгеникде, къагъытлагъа къол салыб кетгеник да, юйлерибизни къатына бармазгъа деб. Юйлерибизни ызына излемезге деб. Адамла джашай эселе, джашамай эселе, кир, джашай эселе, аллай къагъытлагъа къол салыб кетелле. А къарнашым а кирген эди да, уллу, сау битген къарнашым. Арбазда ёсген бир неме, гитчерек терекчикни тамыры бла бери тартыб алыб, мен бусагъат сизни барыгъызны да мышт этиб къояйым деб кирген эди да, ала сюдге берген элле. А ол сагъатда райкомда биринчи секретарь ма генералны атасы эди, Магомед Семёнов. Ол чакъырады да къарнашыма айтады: «Иги джаш, неге десе аллайла, билемисе не боллугъун? Тынч тур энди, мындан ары демейин, тынч тур», — деб, къарнашыма неме этиб иеди да, ну, ол аллай адам болмаса, тутдуруб да иерик элле. А сора анама айтама да, ма алай этиб, джашыртын ачха бериб, сатыб алады юйню аладан, ала да элден кетиб къалгъан элле ол адамла сора. Элден кетиб, хар ким аланы аман айтыргъа къалдыла да, элден кетиб къалгъан элле. Ма алай бла келдик да, неме этдик. Энди аны айтханым ол, Къарачай энди хар юйдеги бирер тюрлю. Биз ол сезимле бла къайтдыкъ, ол сезимле бла арбазыбызгъа кирдик. Хар юйдеги, неме, бир тиширыу а юйюню къатында, хунагъыны къатында немеледен, кийизледен, кюйюзледен юйчюкча этиб, ма алайда джашаб турду. Юйюн тансыкълагъанлай, юйюнде башхала джашай элле да, ичине кирирге мадар табмай. Ол себебден къууанч кюндю, сёзсюз да къууанч кюндю джуртубузну, ол Къобанны сууун уртлаб, ташын джалаб ёлсек деб термилген къартлагъа сёзсюз да къууанч кюндю. Ну, къыйынлыкъ да кёб болгъанды. Зарауатлыкъ да, артыкълыкъ да бир да кёб болгъанды. Ол кюнледе да биз чекгенбиз. Ол анда чекген къыйынлыкъларыбызны бир тюрлю ачысын джуртубузгъа къайтыб, ол кюнледе да чекгенбиз. Андан сора 80-чи, 90-чы джыллагъа дери да чекгенлей тургъанбыз ол къыйынлыкъланы. Мен, билемисе, 2006-чы джыл, Джангы джыл, мен Кябада эм. И вот ма андан юйге звонить этгенимде, сабийлеге айтама да, 50 джыл, бюгюн 50 джыл болады биз джуртубузгъа къайтханлы. Кимни акъылында бар эди, мен Кябада тюберикме мен ол кюннге деп. Къууаннган эдим, как раз Казим да, мен да, барыбыз да, жашла да жыйылып, таш атаргъа баргъан эдик. Мина тюзледен ары. Ма анда ол себепден къартланы бир сёзлери барды: «Ёлмеген жан алтын аякъ бла суу ичер», — дегенлей. Мени зарауатлыкъда ёлген атамы ёмюрде эсине да келген болмаз эди, къызым ол кюнлени кёрлюкдю деп. Метиха, киши журтлада туруп, ызынга къайтхандан сора, ол таш хуналаны, затны кёргенинг, ол уллу шахардан сора былайы учхараракъ кёрюннген журтубузгъа къайтама деп, уллула тансыкълап тургъанлыкъгъа, сен алай дерге ангылагъан болмаз эдинг. Ол уллуланы къууанчлары, къалай тюбегенлери, эсде къалырча, къууанырча зат, не зат эсинге тюшюрюрге боллукъса? Биринчи той бизде болгъан эди. Уллу къарнашым бла келин алгъан эдик. Ой, биз Сары-Тюзде бир той этдик да. Карачаевскийге барып анда, о, грузинле бизге бир къарай эдиле. Биз да алагъа ачыу этебиз деп, Къарачай шахарда ол площадьда тепсеп, аланы ол мындан кетип бара эдиле да, Хрущёвну картын машинаны артында баш тёбен айландырып, Сталинни картын да машинаны аллына былай салып, алай кетип бара эдиле. Хо, ма алай этип кетип бара эдиле Къарачай шахардан. Ол себепден къууанч бек уллу эди. О, Сары-Тюзге келип, келе эдиле да, бири-бирине: «Сен сауса, сен, Аллахха шукур», — деп, бири-бирине тюбеп, бири-бирин ыйнакълап, ол анда къалгъанларын жокълап. Къууанч бек уллу эди, сёзсюз да къууанч уллу эди. Ол уллу къууанчды. Бюгюннгю кюнню магъанасы бек уллуду. Бюгюн сёзсюз да къууанч кюнде да, къыйын кюнде да биз ётген жылланы эсге тюшюребиз, алайды да. Бюгюн да хар ким ол анда ёлгенлери эсге тюшерикди. Анда кёрген затларыбыз кёзюбюзге кёрюннюкдю. Ма кесибизни кёзлерибизге жыламукъла ура туралла да. Жыламукъ да, къууанч да бирге болгъан бир къууанчды бюгюн кюнде. Алай а мени айтырым, аллай къыйынлыкъны бир заманда да бир тёлю да сынамасын. Аны сынагъанланы сауларыбызны мындан ары жашаулары жарыкъ болсун. Энтда Аллах ма рахат жашауда жашарча алагъа узакъ ёмюр берсин. Юйдегилеринден къууансынла, миллетлеринден къууансынла. Миллетни аллында тургъан адамларыбыз, миллетни аты бла къуллукъда тургъан адамларыбыз, бу мени къыйынлыкъ кёрген миллетимди, аны аллында тюз болайым, анга тюз къуллукъ этейим деген иннет бла миллетлерин къууандырсынла ала да. Къарачайны жангырыу кюнюне аталгъан бериуню муну бла бошайбыз. Эсен болугъуз, сыйлы жамагъат. Журтха термилиуню бир инсан да сынамасын мындан ары.